Экспо 2017 көрмесіне әзірлік. Астанада еріктілер мектебінің тұсауы кесілді. Үш кезеңнен тұратын модульдік оқу жүйесі барысында 16-24 жас аралығындағы қыз жігіттер 2017 жылы елордамызда өтетін халықаралық жиынға дайындалады. Экспо тарихын қамтитын тегін тренингтерге қатысып, психологиялық дайындықтан өтеді. Адамдармен қарым-қатынас жасаумен қоса тілдерді үйрену курстары да құрылған. Әр кезеңнің соңында жастарға сертификаттар тапсырылады. Сондай-ақ бүгін көрме кезінде еріктілердің киетін киім топтамалары таныстырылды.